Tampi ka lawm. Cathiang ka van rel ko lai. Tuzan kan dihlak ruah ṭi ding kai thimmi hi Isaiah dal 40 le dal thum cang sarihnak kha tawinak te ka van rel lai. Annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si a ti. Cun 48 a hme pakua in 11 tiang ka van rel ṭhan lai. Mi nih ka min an thangṭhat khawh nakhnga ka thinhunnak cu kaa sum. Ka thin cu kaa sum hramhram i ka hrawk hna lo. Ngun cu somei chungah hneksak a si bangin temhinnak mei chungah khan ka hneksak hna. Asinain santlai lo nan rak si. Thil ka tuahmi hi keimah ca lawnglawng ah a si ko. Ka min kha chiatter ka duh lo. Cun keimah ta lawnglawng a simi sunparnak kha midang he i hrawm zong kha i hrawm zong ka duh fawn lo a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan piakpiak ko seh. Tuzaan hi ningini zaan a si i upa lungfim kan van tam deuh ka lawm ngai. Nikhua chia hmanh sehla kan thawng chim kha a tawi tuk nan ti pah lengmang caah khan a sau deuh sual zong si le nan sayapa kha rak tawi ko na nih cu punghman te chimmi si le caan tampi chimnak caan rak nei peng i kei kha ka phak zaan tawi deuh le a tawi deuh nan ti caah khan thlacamnak te he in ka bawm ve u law sau deuh priat le cheu tiang hrawng cu caan hman khawh na zuam te ko lai timi te kha van chim ka duhmi a si. Tuzan kan dihlak i ruahṭi ding kaa thimmi hi a tlangpi bantuk kan chim si ahcun Pathian nih minung hi zeicah dah a ser? Nangmah le keimah hi vawlei kan hong chuah tikah hin zeicah dah a kan chuahter? Zeicah dah a kan ser ti khi theih ciami zong tampi um lai nain a thar in ruah ṭhan dingah van sawm kan duhmi hna cu a si. Le Pathian nih minung a kan ser tikah hin aho paoh hi tinhmi ngei tein sermi lawngte kan si. Accident in chuahtermi kan um lo. Kanmah nih cun fa kan neih, fa kan pawi tik zongah ruah lo pin kan pawi, ruah lo pin kan neih tiah kan ti lai nain Pathian nih cun a thinlung chung a chiah cia dih i annih chung nih fanu fapa nei hna seh, annih chung cu nei rih hna hlah seh ti bantuk in Pathian planning chung aa telmi lawngte kha kan rak si dih. Le nangmah le keimah tuzaan caan ṭhumi zong hi online in a kan hrawmtu kan si ah hika a ṭhumi kan si ah Pathian nih a kan ser i vawlei kan hung chuah tikah hin a duh paoh i a tlong menmen ding, a vaivuan ding, mah duh paoh um ding ah sermi si loin tinmi ngei tein Pathian nih a kan ser ti kha a hmasa bik ah langhter ka duhmi cu a si. Le cu tinhmi cu zeidah a si? Minung cu ka ser hna lai i zeidah tuah hna seh ti khi dah a duh hnga tiah khan van ruah khawh dingmi cu America hna kan phak cang caah hin rianṭuan zong si kho men asilole he tiah fimnak cawn zong si kho men a phunphun in kan ruah men lai nain Pathian tinhpiakmi le minung ruahmi aa dannak tampi um. Kannih nih cun chungkhar hna nuam te i um silole chungkhar hna van dirh ti bantuk zong kha kan ruahmi chung kha aa tel kho men. Kha hna pawl kha a hmaan bak lo ti kha tuzan ka langhter duhmi si loin cunak in Pathian nih nangmah le keimah a kan ser tikah aa tinh deuhmi cu zeidah a si ti ahcun annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi ka mi an si tiah a ti. Le mi zeidah a rak ti hna ti ahcun Israel mi hna sin rak chimmi a si. Pathian nih a thimmi hna, Pathian nih a kawhmi hna Israel mi hna kha hmunkip ah an i ṭhek tikah khan Baibal fiang tein langmi cu chaklei ram in siseh, thlanglei in siseh rak ra hna selaw, rak kir dih hna selaw, hmunkip i ka ṭhek hna nakin rak ra cang hna selaw, ka thimmi ka mi hna an si caah hin keimah sunparnak petu dingah an si lai ti kha a rak chimmi a si. Le cu Pathian bia cu tuchun ni caan nangmah le keimah ca zong a si ve ti kha van chim zong ka duh fawn. Voi tampi Baibal kan lak ning hi nizan zong tlawmpal ka chim i kanmah ca cu si lo cu biakam hlun si ko i Israel mi tuanbia a si ti kha a chimmi zong kan um pah kan lungchung zong kan ruah khawh men zeitindah a luan cia i Israel mi kong cu kanmah cu ai rup khawh la tiah kan ti lai nain Pathian bia fiang tein kan hmuhmi cu biakam thar chungah khin Luke thawngṭha zong ah kan hmuh i Baibal ah kan hmuhmi zei si ti cun Jesuh nih kei ka ratnak chan cu Moses phungbia hna le cawnpiaknak hna kha tlinter awk ka ra tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu Moses sin in Pathian bia a rak rami profet hna sin in Pathian bia a rak rami kha tlinter dingah Jesuh vawlei rat hnawh chan si. Tlinter lo ding si hi Baibal hi nangmah le keimah ca an rak ṭial hnga lo. Israel mi ca lawng khan rak chiahmi Pathian bia si hnga i Israel mi kha lio chan in donghter in a ra laimi chan caan chiah si hnga lo nain cu Pathian bia cu atu in a ra laimi ca zongah khan Pathian nih Jesuh Khrih kha tlinternak ding caah vawlei van thlah caah tuzan caan zong ah hin kannih nih kan kaltak kho bak lo. Israel mi hna kha ka thimmi keimah mi an si caah hin keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si tiah a sasawhpi khin rak thim ve hna lo Israel mi kha. A sasawhpi khin Egypt sal cannak chungin khuailiti le cawhnuk umnak ah an kal a kalter hna tikah khan khika khin va hrokhrol hna seh ti khi si lo. Khika khin dupau in va tlong hna seh law keimah ka philh hna seh ti nek ding caah a rak chuahter mi hna zong si lo. Chuahter a timhmi hna zong si lo. Tinhnak tinhmi ngenpi in rak chuahter mi hna si ṭhiamṭhiam. A thim hna tik zong ah hin chaklei ram in siseh thlanglei ram siseh rak kir hna seh law keimah ka thangṭhat ve cang hna seh. Keimah he sunparnak ka pe hna seh law ti kha saduhthah rak nganpi a rak ngei. Le cucaah cun Bible thiam nih zeitindah an van langhter ti cun purpose of man Pathian nih hi minung zei ca dah ai tinh ti ahcun amah thangṭhattu thangṭhat petu dingah ai tinh ti kha si ko. Serhnawh chan cu zeidah a si ti cun amah thangṭhat i amah duhning nun a nawl ngaih ding kha a kan serhnawh chan a si ti kha tuzan ah hin keimah zong nih van langhter ka duh ve. Le cu a sinak cu kan Bible ah kan hmuh i 43 20 in 21 zong khan kan hmuhmi zeitin dah si ti ahcun ka thimmi ka mi hna ti pek awk caah ramcar chung i tiva ka luanter hna tikah cun ramlak saram hmanh nih khan an ka upat lai ram ui le ostrich va hmanh nih khan an ka upat lai ka thimmi ka mi hna cu keimah ca i kaa sermi an si caah anmah nih ka thangṭhatnak hla cu an sak lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A chim duhmi zei si ti cu kaa sermi hna ti. Ka sermi timi le kaa sermi ti cu a dang ngai cu aw. Lai holh umtu ning ah keimah ca bak an ti si ko. Ka sermi ti cun pakhat nu pakhat pa ca zong kha si kho ve ṭhiamṭhiam. Nang kaa sermi ti tikah cun Pathian nih amah ca bak i a rak i sermi hna a langhternak kha a si. Tuzan caan ah kannih zong hi amah thangṭhattu dingah amah sunparnak petu dingah hin hi ram ṭha ram thumnak kan phakmi si ve ko lai ti hi chim lo in ka um kho lo. A luancia mitlen i ka rat ah khan voikhat hnih cu ka chim men lai nain hi Bible theng si loin ka rak chim pah lengmang. Zeicahti cun ram thumnak hna kan phak hi a sawsawh cu a sala ti hi ka zum lo. A sawsawh i hei um i hei hrokhrol ngai ding ka ti hnga maw? Biakinn hna phenh ti lo ding, chungkhar hna vaivuanh salam cio ding, Pathian dawtnak hngal lo i um ding ahcun a kan siang hrimhrim la lo eh. A kan siang lo. Kanmah zong nih kan fale tlau ding cu kan siang bak hna lo. Kan chimh thiam hna zong chimh thiam hna lo zong kan siang hna lo i Pathian chinchin nih cun a dawt tukmi a fale cu ram thumnak ah phan hna selaw tlau hna seh ti cu aa tinhmi a pe zong aa tel ti ka zum lo. Zei ruang dah Lairam um dih khawh kan si ko ṭung? Kan khua kan ram cio ah um dih khawh si ko ṭung. Zeicahdah ram thumnak ah nangmah le keimah theng a kan phanhter timi cu tinhpiakmi cu um hrimhrim la ti ka zumh peng. Le cucaah cun kan nun ve kan dam ve si ahcun kanmah ca lawng nung hlah usih ti ka chim peng. Mah ca lawng nun hi chuah man nei lo kan si ka ti cu. Chuah man nei lo bak kan si. Va le ca zong ṭhathnem lo, nupi le ca zong ṭhathnem lo, chungkhar ca zong ṭhathnem lo, midang ca ṭhathnemnak pakhat hmanh nei lo i midang hnahnoktu peng si hi ngaihchia ngai kan si, vanchia zong kan si ka ti. Le cu ram thumnak hna phanh ve i midang caah nunnak pakhat hmanh i hmen khawh lo, i hmen sian lo, Pathian zong sunparnak thangṭhatnak pek lo ahcun cu hika i phakter kan si hnawhchan cu Pathian caah cun ruahchannak a um lo. Ka chim lengmang mi cu ti si ti ahcun kan thlarau ca lawng i vancung kainak ding si ahcun ram thumnak phak a hau lo ti ka chim peng. Tuzan zong nolh ka duhmi cu vancung kainak ding ca le bang ahcun maw dongva hrawng kha a foi deuh men lai ah tu hi Senthang peng hrawng Senthang khi ka phan pa ding cu nan holh hna hi a thei lo tiah ma ka kong ceih la u ci ka kong nan ceih cun ka thei ngot le tu hi balo sala i chuah sual a foi te Bible siang kan kai lio ah khin Senthang ah khin internship kan rak chiah i chawn cum ah khin thlakhat kan rak um khi atu dongva hrawng lungtar hrawng si cu kan rak kal e thla hnih thla hnih thla thum chung kha siangkhar kan khar bak in kan umnak tlung lo in Senthang peng kan vak le sianginn tiang kan vak le nan kong zong ka theih pah nan holh zong ka theih pah le kong ceih lo hau ceih duh cun ka tlun hnu ceih hau ko la hi le ka chim duhmi cu vancung kainak ding lawng si ahcun Senthang hrawnghrang um keimah hi tikir ka si i tikir hrawng hna um thlantlang ṭhangmi kan si caah thlantlang hna um ahhin vancung kainak ding cu a rak si kho tuk ve kha cu a vancung kainak ding lawmah caan cun ka ruat ram thumnak phak an kai har deuh mi la ti hna ka ruat Pathian lungton hrimhrim a har deuh ko la ti ka ruat zeicahtiah cun tahchunhnak ah Peknak kong hna ah khin Lailei cu kan sifak tuk le pek ding kan nei bak lo. Income timi dawh kan neih lo cu aw. Milai nutlingpi patlingpi hmuhnak kan nei lo. Zeidak kan ei hnga? Bawipa nih a kan cawm kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlakhat ah zeizat a lut ti rel awk zong um lo, tuaktan awk zong um lo nain kan hei nung ve lengmang ko khuaruahhar si. Mak khi ka ruah khin pei Bawipa nih cun rian a ṭuan lo a zuang lengmang ko mi zu te le va te hmanh khi rawlṭam ti hal chia hna lo a cawm ko hna timi khi ka zumh tuk. Laitlang kan um lio income kan nei lo ran dawkaw zeitin dak kum kan chuak cio. Mi khi khi kai ruah tikah khin Bawipa nih khin kanmah dawng hna kha dollar 500 hei ti bantuk 300 ti bantuk a kan hal bal la lo. A um lomi cu Pathian cu a kan hal kho lo. Sihmanhsehlaw hika ah cun Pathian zaangfahnak kan income sang tuk cang lai. Kan pek lo tu ah hin Bawipa a lung kan tong a ti ka ruat. Lai lei cun pek ding um lo i lungton lo ding khi a va um hnga lo. Sinain lungput maw nuncan ziaza a ṭha lomi kong ah cun a tampi um ve ko lai nain kannih hi extra kan nei tu ton lonak ding ah. Lai lei ah cun kan har tuk caah khan mi cung dawtnak tuahnak ding a lam zong a har ngai. Kan caan pek dah lo kha cu mi bawmh ding zong kha a um sasai lo bantuk, holh leh zong kha a hau lo hei ti bantuk. Kha vialte zoh tikah hin vancung kainak ding cun Lai lei hmanh khi a fawi deuh hnga ma ti ka ruah caan tampi um. Lai lei ah cun atu tluk in cawnpiaktu zong hi kan rak sawm hna lo eh. Kannih cu kan sawm ngai hi aw. Nannih bu le bang cu ah Bawipa ṭha vai nan sayapa hi bia kan ruah le nan sawm ngai hna. Nan sawmmi hna zong Pathian min hmenh lawng te an si le Pathian bia nan theihmi zong a tam. Kanmah bu cio zong kan theihmi zong a tam. I nunpi ṭung lo ahcun Bawipa a lung a lawm hnga maw ti ka ruat. Lai lei cun kei kha tikir ka si i kum nga tiang ka um. Ka nu kha CCM ah a si caah salen ah tang kum ruk in salo kum ruk in tang hnih in ti usilo tang hnih in tang sarih tiang kum le crusade sawm ti phunphai zong kha ka thei tuk lo ah ka ka philh khawh lo mi cu cu leadership training khi ka philh kho lo. Crusade an tuah le bupi ah crusade kan kai ti zong hi keimah santlaih lo tuk hna sanga dak ma ka thei tuk lo. Um cu um ko la ve in khua pakhat simi le bu pakhat ahcun Thlantlang kan um i Thlantlang Baptist pi ah khin kan um i crusade hi cu kum khat a vui khat tuah he har ngai. Atu cu ramleng kan chuak ciammam ram thumnak ahcun kan tuah ngai hlah kum khat ah bu bu khat in vui thum hna kan tuah vui li hna kan tuah. Pathian thawngṭha kan thei ti tak lai leinak kan thei deuh. Lai lei ah khin atu kanmah tluk in an tuah kho lo. Cawnpiaktu sawm zong an har tuk. Ṭhutdirnak kal umnak an ti le an har tuk le ram thumnak ummi sawm a kan duh hmanh ah hin a caan ah cun expenditure kal umnak ṭhutdirnak an lungre thei. Kannih cu Bawipa ṭha tuk e kan pawngkam ah Pathian mi hman tete khan um hna le khingrit lo tein thawngṭha ṭha ṭha kan hrawm i hi vialte hna nunpi ṭung lo ahcun kannih cu kan theih le tam tuk fawn le Bawipa nih hin na theihmi lawng a tam nai nunpi lo hi van ti ding ah hin kan ṭha ngai cio ka ti. Lai lei ah cun a caan ah cun kum khat a vui khat an tuah lo le e an thei ne lo hi teh van ti van ngaihthiam awk zong ṭha. Baibal kan hmuhmi cu an theih lo cun zeitindah chim si lo cun zeitindah an theih la an theih lo cun zeitindah an zumh khawh hnga tiah Cathiang chung kan hmuh le an theih khawhnak ding ah chimtu an um lo cun a zumh awk khawm lo. Kannih cu zumh ding cu a tam tuk cang tu hi. Online zong in in person zong in cawnnak kan tuahmi tampi. Vancung kainak ding ah cun Lai lei hmanh kha an kai deuh kho men. Percentage zong hin kan thei cio lo lo mu tu ah hin ram thumnak kan um pat hin vancung kan kai lai ti le saphon bak khoi lo le vancung kainak ding cu mah le zumhnak cio in kai ding si le Lai lei zong khi hei kai deuh te hna theih lo bak si ko. Kanmah nih biapi kan chiah lomi le minung sinak in kan hei nek ka ti hnga ma aa dawh lo nain zei kan rel deuh lomi hna zong hi ma vancung kai te le vawlei ah keimah keimah aa timi ka thiam ka hngal ko ka za ko a timi hna hi vancung kai lo hna in kan um kan um sual hnga ti hi ka ruah caan tampi um. Vawlei cung inn ṭha ṭha kan um. Pathian zaangfahnak motor car ṭha ṭha kan i cit. Vancung hna phanh ṭung lo ding ahcun atu kan umnak in a har deuhmi hell ram ah atu kan umnak in a lin deuhmi hell ram um ding khi a si ko hnga le kan zumh ning le kan ruah ning hi tampi kan thlen lo cu a poi tuk la ti hi ka ruat lengmang. Le ma cucu tuzaan i hi Khrihfabu kan hmuh hna ning si loin Laimi tampi kan nun in a si rua tiah ka ruahmi khi si. Keimah umnak pawngkam thok in ka khualtlawnnak le ramdang ka kalnak tete zong in ka ruah tikah hin Pathian nih a kan dawt tluk le a kan cawisan tluk in Pathian kan thangṭhat khawh lo ning le Bawipa sunparnak kan pek khawh lo ning ka ruah tikah hin Pathian hi kan cung hin a lungtling hnga maw ti hi ka ruat lengmang. Zeitluk in dah Pathian cu thangṭhat a duh tiah cun atu nai i ka van relmi Isai 48 pakua 11 ah khan zeitindah kan hmuh tiah cun Israel mi hna nih khan ka thangṭhat hna seh ti a duh tuknak zeitin si tiah cun mi kha mi nih ka min kha an thangṭhat khawh nakhnga an thangṭhat khawh nakhnga ka thinhunnak cu kaa sum ka thin cu kaa sum hramhram i ka hrawk hna lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A taktak te tiah cun Israel mi cungah khan Pathian thinhung maw ti a hung bak. Sihmanhsehlaw ka min an thangṭhat khawh nakhnga ding caah hin ka thinhungnak hi kai sum ti cu sum sawsawh hmanh ti lo mu Bible ah kaa sum hramhram khi van dan tet a duh tuk ko na tiin sum lo cu a poi tuk ne lai ti khi si. Kaa sum sawsawh ti si lo. Israel mi nih a lung an dongh tuk. Pathian duh lo ning an nunnak a tam tuk tikah khan dantat kha a duh tuk ko hna nain Pathian thinhunnak kha a lin in a lin nain ka min hi an thangṭhat khawh nakhnga le an thangṭhat ve hlan lo cu ka thin hi i sum ko ning ti khi dawh si cu. Le cucaah cun mi nih ka min kha an thangṭhat khawh nakhnga ka thinhunnak cu kaa sum, ka thin cu kaa sum hramhram i ka hrawk hna lo. A tang deuh ah zeitindah a van ti tiah cun thil ka tuahmi hi keimah ca lawnglawng a si ko. Ka min kha chiatter ka duh lo. Cun keimah ta lawnglawng a simi sunparnak kha midang he i hrawm zong ka duh fawn lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih hin amah he tluk in thangṭhat dingmi zeihmanh vawlei um lo ti. Keimah hlei in ahohmanh nan thangṭhat hna lo ti khi si ko. Keimah hlei in ahohmanh Pathian dang nan bia lai lo ti kha a si. Le cucu Bible dang tete zong khan kan hmuh i keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo i keimah hlei in ahohmanh sunparnak nan pe hna lai lo tiah a ti. Zeicah ti si cun keimah nih kaa sermi ka mi an si caah keimah lawnglawng nih ka khamh hna caah ti khi si. Israel hupphengtu keimah ka si caah hin keimah sin lawng ah hin an lung um awk a si ti khi si chim duhmi cu. Bible ah kan hmuhmi cu kei cu hnahchuak Pathian ka si. Pathian cu hnahchuak Pathian si caah Israel mi nih Pathian kha lungtak tein a nawl an ngaih lo paoh khan cawnpiaknak kha a ra peng. Zeicahti cun siasal hna an bia an duh paoh an um chungah khan Pathian nih cun keimah nih ka thimmi hna keimah thangṭhattu ding kaa sermi nih an tuah kho lo ti tuahnak nawl a pe lo ti ko sih. Le cucaah cun hi hna hi an ka thangṭhat khawh hlan lo an cungah ka thinhunnak kai sum. Ka thinhung tuk ko nain kaa sum hramhram ti kha Bible ah kan hmuh. Cutluk in Pathian nih hin amah thangṭhattu ding ah minung a kan sermi hi teh thangṭhat hnga tluk in kan thangṭhat maw? Pathian hi sunparnak pek ding tluk in kan pe maw? Zei khi dah biapi bik in kan innchungkhar kan chiah cio ti ka ruat hmanh hna usih. Isaiah 48 hme pakhat in pahnih ah fiang tein kan hmuhmi cu Israel mi hna hihi ngai tuah u, Judah tefa hna ngai tuah u, Bawipa min in chiat nan i ser i Israel Pathian cu kan biak nan ti. Sihmanhsehlaw nan chimmi cu pakhat hmanh a sullam nan ruahmi a si lo. Asinain kannih cu khuathiangmi kan si. Israel Pathian aa bochanmi kan si. Cu Pathian cu a min ah ralkapbu Bawipa a si nan ti i nan i phorhlaw. Lunghakmi nan si lai ti kha ka hngalh cia. Thir bantuk in a ṭhawng i dar bantuk in khoih khawh lomi nan si. An lung a rak hah tuk ning le Pathian an rak doh tuk ning kha khuaruahhar a si. An kaa cun an rak mak tuk ve cu Israel mi hi. Nan kaa cun kannih cu Bawipa a biami kan si. Khuathiang mi kan si i kan na bochanmi cu Israel Pathian kha a si ko nan ti. Sihmanhsehlaw nan chimmi nan ruahmi zei nan kaa pi lawng si nan lung nan thinlung nan ruahnak chung a ummi si loin nan kaa lawng nan chimmi a si. Pathian cu a min ah Israel ralkapbu bawipa a si nan hei ti i nan i phorhlaw. Nan lung a puam. Nan lung a hak. Nan lung a hah tuk ning cu thir bantuk in a si i dar bantuk in khoih kuai khawh zong a si lomi lunghak mi nan si. Le mi ka zawn ah hin Israel mi hi khatlei kan chim si cun chungthu lengnal bak an si ve. Mirang holh kan hlan si cun hypocrite. Ka cun a fel tuk mi lo a ding tuk mi lo i nunnak chunglei zeihmanh um lomi bak an si. Pathian nih a ti hna ning ah cun Israel mi hna ngai tuah u. Nanmah cang cun khuathiang mi kan si nan ti. Kannih nih kan biakmi cu Israel Pathian thiang a si nan ti. Ralkapbu Bawipa a si nan ti. Nan lung a zeihmanh um lo. Nan nunnak ah pei phorhlawtnak na khah ko hi tiah a ti hna. Israel mi hi an lung a khong ti cu Baibal tampi kan hmuh. Zeimaw ahcun Israel mi cawla bantuk in an lung a khong tiah a ti. Lungkhon hi Baibal ah tampi kan hmuh i Samuel kuat khat dal hlei nga caang 20 le caang thum ah hin zeitluk in dah a ṭhat lo ti cun lungkhon hi ṭhat lo le siasal biak he ai tluk a ti cu. A caan ahcun kannih cu nizan zong ti ni zong ka thawngṭha ka langhter pengmi zei si ti ahcun sual hi mithah lai nawn le thil fir tiang hna lawng in kan ruah khawh le hakkauh te hna lungkhon te hna hi sual phun khat a si ti hi kan ruat lo ti ka thawngṭha in ka telh peng. Zeicahdah ka telh ti ahcun ka telh hram pengmi si. Kan nun ah a khet tuk a khat tuk. Keimah nunnak zong um ve i zumtu ka piang a thar ai timi kan nunnak a um peng ko rih chung cu Bawipa a lung aa lawm la lo ti kha Baibal umtu ning cu a si. Le cu cu Israel mi hna kha zeitluk in dah an lung a hah ti cun thir bantuk thir cu vai zeiti ti awk ti lomi si ko dar bantuk in khoih khawh lomi lungthin hak nan si. Nan ka cun Kannih cu mi khuathiang mi kan si i Israel Pathian a biami kan si nan i titer. Nan lung a khong. Le cucaah cun lungkhon hi ṭhat lo le siasal biak he dawh ai tluk cu a rak ti hna cu. Annih nih cun vai cu an ruat ve lo cu mu. Siasal biak an ruat ve lo. Pathian kan bia an ti ve cu kan biakmi cu Israel Pathian thiang si an ti nain an thinlung chung zei Nunnak a lang ṭung lomi Pathian bochan kha sullam ngei lo a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Kan biakmi hi hlen khawh zong a si lomi, ziknawh khawh zong a si lomi Pathian a si ti tuzaan zong hin thei ṭhan hna usih. Minung cu kan i hleng kho tuk. A caan ah cu kan nupi le zong hi kan vale nih na kan hlen khawh. Nu zong nih vale hi hlen khawh. Fale dirhmun in nu le pa zong hlen khawh tuk a si nain Pathian cu ahohmanh nih kan hleng kho lo. Ziknawh zong a la lomi kan Pathian si caah ee Pathian hmai ka chuah tikah hin laksawng ka pek te le ka sualnak a thuh te la a hnawh te la ti bantuk in tuah khawh lomi Pathian a biami kan si hi kan van ṭha tuk ka ti. Le cu Pathian a biami nih cun kan nunnak ah hin lenglei lawng si loin chunglei taktak in kan i thlen ding hi a biapi tuk hringhran. Cutluk in Israel mi cu an sual ko nain zeitluk dah kan Pathian ṭhat ti ahcun rak kir ko hna seh. Nan thinlung hi a hakmi hi ṭhum ko u. Nan sualnak vialte mertak ko dih u law ka sin hin ra ko u. Ka sin i nan rat a si ahcun kan khamh hna lai ti kha a kawh peng hna. Keimah nih ka thimmi miphun an si. Israel mi cu ka dawt cikcek mi hna miphun an si caah ra ko hna seh ti kha Jeremiah chung hna khan tampi ai ṭial. Cu lawng hlah. Minung zia neih cun dantat ding an si cang. Hi tluk i ka dawt hna, ka khamh hna, hi tluk i ka zaangfah hna nain ka nawl an ngai lo i an duh paoh um ca hin ti i dantat awk a si nain a phunphun in a cawnpiak hna hnuah Bawipa cu an cungah a donghnak bik lawng khan an ca a ṭha dingmi a ruahmi cawnpiaknak a langhter khi si. Caan tampi chung hi a kawh hna i tuzan kan relmi ahcun ka mi nih hin keimah an tak ka thangṭhat khawh nakhnga ding caah ka thin hi kai sum kai sum hramhram ka thangṭhat ve hna seh ka hngal hna seh an duh paoh um hna hlah seh ti kha a rak chimmi a si. Tuzan caan ah hin kannih zong kan nunnak biapi ngaimi cu vawlei kan hung chuah lawng si hlah ram thumnak vawlei cung ram ṭha hi tluk i USA hna kan hung phak tikah hin Bawipa nih a sawsawh cun a kan phaktermi sala ti ka zum hrim lo. Pumpak cio in maw, chungkhar cio in maw, khua le khua le ram peng le tlang in maw, Bawipa sunparnak kha a bu tein maw, chungkhar ning tein maw, asilole kan chawva in maw, kan thlacamnak in maw, Bawipa thangṭhat ding le midang caah nun hrawmh ding caah a kan thim si ko lai ti tu zan caan zong hin ruah ṭhan ding kan sawm hna. Kan thlarau ca lawng cun rat a hau hrim lo. Sihmanhsehlaw hika kan rat ve mi hi vaivuat ding sisawh, duhpaoh i tlau ding sisawh si loin amah thangṭhat tu dingah Bawipa nih a kan kawhmi kan si ti kha philh hna hlah usih tiah kan sawm hna. Salm 78 35 i tanglei khi kuar ngaingai i zeitindah kan hmuh tiah cun annih hupphengtu hna cu Pathian a si kha an hun hngalh i annih a khamhtu hna cu cungnung bik a si kha an hun theih. Sihmanhsehlaw an bia cu lih lawngte a si. An chimmi paoh cu hlennak lawngte a si. Amah sinah khan zumh awk tlak in an um lo. Amah, amah sin in bia an kammi kha an zul lo. Israel mi chambaunak cu kan rel cawk lo mu Bible hin a tam tuk. Pathian an rak hlennak, Pathian an rak dehnak, duh paoh an umnak vialte kha Salm chung zong ah hin Salm caṭialtu pa nih a van langhter ṭhiamṭhiam. A van pehmi kuar ngaimi tuzan i ka van chim hnawh chan zei si ti ahcun asinain Pathian cu a mi hna cungah khan zaangfahnak a ngei. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An sualnak kha a ngaihthiam hna i a hrawk hna lo. Thinhun kha vui tampi aa sum i thinlin kha vui tampi chuahter loin a um. A mak tuk ah. A thin rak hung ma hung bak awk. Asinain thinhun kha vui tampi ai sum ti cu. Mah ca cun dakaw Israel mi kong kan chim paoh ah khin an kirtak peng, an philh peng, an auh ṭhan peng tiah kan ti lengmang nak kha vui tam tuk an deh cawk si. Le cucaah cun Baibal ah fiang tein langhtermi cu Israel mi hna cungah hin vui tampi thinhum ai sum i vui tampi thinlinh kha a thinlinh tukmi kha chuahter loin um ti. Minung an si kha a philh lo ti. A hung hrang i a lo ṭhanmi thlitu bantuk men a si kha a philh lo. Vui zeizat remruam khi dah a cungah hin ngaihchiatnak an tlunter. Atu le atu kha Pathian an hneksak. Atu le tu Israel mithiang kha a thin hunter. Sihmanhsehlaw an cungah khan Bawipa thinhunnak cu a tlung lo ti kha Baibal nih a kan chawnpiak. Zeicaah a thin ai sum caah a si ti kha Baibal kan Mi Baibal ka rel ka lung tling tuk hringhran. Ka ruahmi cu keimah zong hi Bawipa ka cungah a thin sum ve hlah sala kan chungkhar cung zong hin Bawipa thin sum hlah sala nun kan tlak ti hnga hme maw ti ka ruah caan tam tuk um. Nun lawng hlah atu bantukin nan hmaika hna ka dir kho ti hnga maw? Hi tluk in Bawipa nih hi puan fat ei le ei din le inn lo motor hna hi pek ding ahcun kai tlak lo nain ka a thinhunnak vialte ai sum caah a kan zaangfah le hi dirhmun a kan chiah si ko ti kha tuzaan zong ah hin nan hmai tete khan ka duh. Nikhat ah hin Pathian hi vui zeizat dah a thin kan hunter la timi hi a tam tuk la ka ti. Kan i chung i panga kan si i a lungfim cangmi pali. A niang hi kum hra si i kum hra cu a lungfim lo ti hmanh ah khin zeimaw a van hngalh ngai ve cang. Minung pali nih nifatin zingtin zantin kan nunnak kan tuahsermi le kan khuaruah ning ah hin vui zeizat lengluang hme Bawipa a thin hung hnga. Vui zeizat khi dah kan cung he a thin ai sum ve hnga. I sum tual hlah sehlaw zeitluk harnak dah kan ton lai ti ka ruah tikah hin Bawipa na ṭha tuk ee, na ṭha tuk ee ka ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nifatin te kan nunnak ah hin ka chim pengmi zei thla si ti cun Bawipa na ṭha tuk. Ziam hi hiti hin na ka dawt ti hi si peng. Zan ka i i thla ka cam hnu i ka i ah khin khuadang pakhat ka ruat bal lo. Ka i cang kan khua ka ruah mi cu ah Bawipa ha ṭha tuk ee Pathian nih hin zia a kan dawt tuk hnga. Pathian thluachuah ai ka rel le kaa hngilh tawn. Pathian zaangfahnak cu ti ka um hi a sau cang ee. Ka tuah hram zong si loin ka nunnak lawmhnak a chuah caah khin si. Thaizing kong zong khi ka ruat lem lo. A luan ciami kong zong khi harnak kan tonmi zong ruat lem loin Bawipa a ṭhat tuk caah nunnak damnak chungkhar tling te dah kan pekmi hi chim khawh lomi a dawtnak a si ti ka chim peng. A caan ahcun khual ka tlawn zong ah khin mitkuh vuai lo hna kan thawh caan um. Asinain Bawipa nih lam a kan hruai i ṭhawng ngai le cak ngai le dam ngai hna kan um ti khin Bawipa na ṭha tuk ti lo ṭha lo kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khuaruahhar khin Bawipa nih a kan umpi ti ka nunnak ah hin tam tuk um caah hin Pathian kong hi ke i lai hin ruah lo kum kho lo. Hiti kai um hna cun a caan cu zei bia paoh ka va chim ve ko. Biasawng zong ka tlorh caan tampi um. Ka duh paoh in ka chim ka rel caan zong um ko nain zan ki lai paoh ahcun Pathian kong hi Pathian thluachuah ka relmi nih khin mitku thaw tein a ka thlim zungzal. Tutan zong hi a zan khatnak ka chim cang bantukin Bawipa ṭha tuk Australia ka kal zungah chun le zan ka thleng lo. Ka phak thaizing cawnnak ka tuah i dam ngai le ṭhawng ngai Bawipa nih lam a ka hruai i Dallas ah nikhat ka caam. Ka rak ra i na kal lei ah cun na va thlen te ko lai in ka ti. Ka lung chung te cu ka thleng la lo ka ti hna. Zeicaah Bawipa nih a kumpi lai i a ṭha ko lai ti ka thlacamnak a si. Ka rak ra i Bawipa ṭha tuk e. Mitku thaw tein ki tuzan thumnak tiang dam ngai le ṭhawng ngai lam a ka hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A dang tu hi a zaw sual ah tin ka pha tuk le ne ka kalnak Khrihfabu zong nih an ka chawt caan ka kuat ka Khrihfabu le ka chungkhar zong nih hin na cei tuk ma na zaw sual la ma an ka ti. Bawipa ṭhatnak hi holh le kaan chim khawh si lo. Ka chim duhmi cu zeitluk in dah Pathian kha kan cungah ka cungah kan chungkhar cungah a thin ai sum ve ti kha langhter ka duhmi si. Khati i ka cung i a thin aa sum hi Pathian lung ka ton ca si maw? Sinai sai lai lo. Ni fatin zing fatin zan fatin hi a ngaih ka chiatter ko lai. Thawngṭha kan chim cuahmah hmanh hin dakaw Pathian ngaih kan chiatter khawh cu. Kanmah phorhlawtnak bantuk, kanmah creditnak lak bantuk kan chim paoh cu Pathian a lawm bal la lo. Zeitluk in dah thawngṭha kan chim cuahmah lio, a rian kan ṭuan cuahmah lio zong ah hin Pathian lung kan ton khawh lo ti cu kan nunnak an i fatin te lang ko. Sihmanhsehlaw a thin kha ai sum ve ciammam le Israel mi hna cung i a thin hunnak ai sum bantukin ai sum ciammam le thluachuah za rel cawk lo a kan pe. Pathian dawtnak cu lak an chim khawh si lo. Le tuzan caan ah hin cutluk i Pathian dawtnak a nganmi hi ruah lo awk a ṭha lo. A ruatmi paoh nih Bawipa thangṭhat lo in um kho lo si. Kai lawm ko a timi nih cun ṭhut peng khawh si lo cu. Ka Bible text in aa tel lo nain van chim ka duhmi cu Paul hna nih cun Pathian dawtnak hi ka theih deuhdeuh tikah hin ṭuan lo in ka um kho lo ti cu. Kei cu a sual tukmi Paul ka si i Pathian mi hna zong a rak hremtu ka si caah hin cutluk a sualmi pa Paul kha Pathian nih a ka ngaihthiam a ka zaangfah i a sual lo bantuk in a dawtnak chunglam a ka hruai caah kei cu midang vialte nak hmanh in Bawipa rian hi ka ṭuan deuh awk a si. Lamkaltu dang hna nak hmanh hin fak deuh in ka ṭuan awk a si ti cu tuak hmanh u. Ai fiangmi hna nun ahcun ah ṭuan sawsawh hmanh za lo ai zeitindah ka ṭuan deuh khawh hnga? Kar khat kalmi kha kar hnih, kar hnih kalmi kha kar thum, kar li kal kha an nunnak a rak chuak si. Pathian dawtnak kan thei kan ti, a thluachuah kan rel ko nain biakinn te hmanh kan phak khawh lo hin zeitin he Bawipa cu a lung kan ton hnga? Nifatin te cu kaw thawngṭha kan chim bu zong cu Bawipa cu ngaih kan chiatter ko cu. A rian kan ṭuan bu zong cu nifatin te Bawipa ngaih kan chiatter lio ah hin tuzan caan zong ah hin fak piin ruat ṭhan hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Pathian cu minung bantuk in sinak a nei dihmi a si. Kha vialte khuaruahhar kha a tuah i Pathian nawl an ngeih lo tikah zeidah a cang ṭhiamṭhiam ti ahcun a ngaihthiam hna, a zaangfah hna, a thin hrimhram in ai sum nain Pathian cu minung lungthin nei ve mi si in thinhun zong a thiam ve mi a thin zong a lin kho ve mi si caah a donghnak zeitindah ra ti ahcun Salm 78 chung khin kan zoh ahcun fiang tein kan hmuh khawhmi cu hi vialte khuaruahhar a tuah ko nain mi cu an sual lengmang i a zumh in an zum duh lo. Cucaah cun annih cu thaw bantukin a donghter hna. An nunnak cu chikkhat te ah thil ṭhalo nih a tlun hnawh hna i a dong. Sihmanhsehlaw a cheu a thah hna tikah khan a cheu a cheu cu amah lei ah an i mer i an i ngaichih i amah sinah fak pin thla an cam. Kha lio ah khan Pathian thinhunnak kha tampi a thinhunnak ai sum nain a donghnak ah cun ai sum kho ti lo i zeidah a tlunter ti ahcun A liannganmi a ṭhawnnak kha an philh. An ral hna kut chungin a khamh hna kha an philh. Izipt ram zalonnak lak i liannganmi thil le khuaruahhar thil a tuahmi kha an philh. Pathian nih hin ka thei hna seh, ka thangṭhat hna seh ti a duh ca hin luatnak in ṭhatnak zong in a hruai hna Israel mi hi. Dantatnak ka ti la maw? Ten place. Fahnak le temtuarnak zong in a rak cawnpiak hna si. Egypt sal an tan lio ah khan zeidah tuah ti ahcun Pathian dawtnak kha Pathian cu khuaruahhar Pathian a si kha Egypt mi nih siseh Israel mi nih siseh an hmuh khawhnak ding caah khan zeidah a tuah ti ahcun tiva kha thi a canter le kha ti vialte tiva kha an ding kho ti lo ti kha Bible ah kan hmuh. A pahnihnak a tho kha an khua a thlah ciammam le tho khat ko. A rennak an chim utlak a thlah ṭhan. Cu ṭhimṭhiam lunghmul a thlah hna lunghmul in khua khat khabok a thlah an khua khabok in khat in a pasarinak ah cun zeidah thla rial a thlah ciammam le ti an misur ruang hna a thah dih hna i an theipukung hna a thah dih hna. A vuiriatnak ah cun an caw cu rial in a thah hna i an turun kha a ṭhek dih hna. Kha kha cu a thin hung tuk cang le a tangah van pehmi zeitin thla si ṭih a nungmi a thinhunnak kha an cungah a thlet hnawh hna i a hrawktu vancungmi a thlah hnawh hna i a thlah hnawh hna nih mi nih khan harnak tampi an pek hna. A thinhunnak kha vancung in a thlah ti si cu Pathian thinhun ṭih nun ning hi mu. A thin kha ai sum lo i an nunnak zong kha a zuah hna lo. Rai in a thah dih hna. Izipt ram chung innchungkhar dihlak i an fapa vialte upa bik kha a thah dih hna. Pathian cu minung bantuk a si nain minung sinak zong a nei khomi Pathian sinak zong a neimi a si nain minung he cun van le vawlei bantuk kan i dang. Minung cu thinhun kan thiam nain zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Kan thinhun ah hin kan vai si le mi he kan vai ve le donghnak ahcun midang fahnak hmanh in kanmah fahnak a chuak deuh. Sinain Pathian thinhun cu ṭihnung tuk hringhran i a thin ai sum ti lo hnu ahcun caan ṭha grace period zaangfahnak caan tam tuk a chiahpiak hna nain an sual lengmang ko rih tikah cun a thinhunnak kha van in thlah hnawh ciammam hna le a thin kha aa sum lo i an nunnak zong kha a zuah ti hna lo. Mah Bible ka rel ka ngaihchia tuk. Zeitluk in dah Pathian nih a rak dawt ko hna nain an rak theih khawh lo. Zeitluk in dah Pathian nih ka hmu hna seh tiin a rak cawnpiak ko hna nain an hmuh khawh lo ti kha Bible kan zoh tikah fiang tein kan hmuh khawh. A mak tukmi Pathian cu zeizong vialte tuah khotu a sinak cu zeithla si ti ahcun Egypt ram chung kha tluk in cawnpiaknak dantatnak a tlunter lio ah khan Egypt ram chung Israel mi umnak kha pakhat a hnorsuang lo ti si. Pathian nih a thim cangmi a khamh a timh cang hna ahcun cu Egypt ram chung ṭhimṭhiam i Israel mi umnak ahcun thisen zong a phakter lo uitlak le thopaw ti bantuk zong phakter lo in harnak a tonter hna nak hmun te kha a dang te si ti Bible le cu vialte cu ko timi cu Israel mi nih khan zei ruang hme kha ka tlunter mi tel kha an thei lo maw ti si cu khatal khan i fian i keimah lei an mer awk a si ti khi si Chim duhmi cu hi vialte kha thluachuah ka pekmi hna hmanh in an ka theih khawh lo ah hin teh kha tluk in ṭih a nungmi ka thinhunnak kha Egypt ram chung ka sermi le an theih dih ko ṭung. Ziah mah tel kha an ṭih hnga lo maw? A hmaan ngai cu aw. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu si i ṭih zong a nungmi kan ti ko la khat lei kam cun kan nunnak neitu a si tikah khan hi tal hi an thei hnga lo maw ti kha a rak ti hna a si. Tuzan caan ah hin dawtmi nulepa u le nau hna zei ruangah dah nangmah le keimah hi hrawh kan si ve lo? Israel mi kha Pathian nih a dawt tuk hna caah le amah thangṭhat ding in nunnak a zuah ta hna caah a hrawh hna lo rak si ti kha ka van chim cang. Kannih teh tuzan ṭhumi vialte, Senthang Khrihfabu vialte, Laimi ramthumnak ramchung ramleng ummi vialte zei ruang dah hrawh kan si ve lo? Zei ruang dah kan sinah hin Pathian thinhunnak ai bungh lo? Zei ruang dah Pathian thinhunnak hi a sum in ai sum ve? Kan ṭhat tuk caah a lung kan ton caah a si hnga maw? Keimah bantukin nan ruah a si a sala ti ka zum lo. Keimah nih kei hmuh ve le ka cuanh ve ning zong ah hin zapi cu Pathian lungtongtu zong nan um ve men lai nain zapi tampi ko cu a tong lotu zong kha kanmah chungkhar bantuk nan um ve kho ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan hrawh lo tikah hin kan nunnak a biapi tukmi cu kannih chung cu kannih miphun cu Bawipa nih hi ram ṭha a kan chiah tikah hin a sawsawh a si lo. Amah thangṭhattu dingah kan nunnak a zuah ti tuzan chim ka duhmi si. Kannih zong hi Israel miphun hna an nunnak a zuah bantukin amah thangṭhattu dingah le thil ṭha tuah dingah nunnak zuahmi kan si ti kha tuzan ah hin langhter ka duh. Voi tampi cu kan innchungkhar ah harnak kan ton lo tikah hin Pathian lung a tong ngaimi kan ruah sual. Mi zong nih kan hei ruahmi hna cu harnak a tongmi lawng khi ah annih chung cu an piangthar lo tuk phei cu. Annih chung cu an pum lo tuk phei cu. Annih chung cu thawhlawm an pe lo tuk phei cu. Tiin thinlung in zeimaw te va ruah a fawi te. Ruah sual a fawi te mah hi. Nubu cawnpiaknak ka chim pah tawn. Nubu pawl thla nan cam tikah cam lomi hi nih sawh hna hlah u. Cheuhra cheukhat tling te a pe mi nih hin pe lomi nih sawh hna hlah u. A hlu mi nih hlu lomi nih sawh hna hlah u. Volunteer lo a pe mi nih hin a pe lomi nih sawh hna hlah u. Kan tuah khawh lomi te an rak tuah khawh ve mi a tam tuk ti philh hlah u ka ti peng hna. Keimah tiin kan tuah khawhmi lawng kha a tling bik a ṭha bik ti ruah i midang kha hmuh ti lo kha zumtu nun salap ti hi ka tenh pah lengmang. Kha hna bantuk in harnak a tongmi kha zumtu tampi piangthar ai timi hna kan thinlung zong um tuah um ko tiah ka ruahmi cu an fel lo caah a si. An pum lo tuk. Cheuhra cheukhat an pe bal lo. A tling lo. Tu bantuk crusade in kai lo. Cucaah cun a si ko lan hmete tiah kan lung zong kan ruah caan cu chim zong kan chim pah. Keimah hmanh nih ka theih pah mi um. Khakha a tak te ti ahcun an sual tuk caah Pathian nih dantat hna tiin maw kan lakpiak hna lai. Kanmah kha Pathian nih a kan zaangfah i harnak kan ton hraw lo, kan fale hna chip an ngai, kan ngan hna dam, harnak sungtlaknak hna kan ton lo ah Pathian kan lawmhter la tiin maw kan ruah ve lai. Tuzan ah hin fak pin ruah ti ka duhmi cu harnak kan chungkhar i a tlun lo ah hin Pathian lung kan ton caah si lo dakaw. Ka thangṭhat ve hna seh ti duh caah si ko la ti ka ruat peng. Nolh ṭhan lo in ka um kho lo. Kha a tong lomi kha harnak a tongmi kha hmuh ṭhalo in hmuh hna hlah usih. Pathian i tinhpiakmi hna an ca chiahpiakmi hna thil tampi um i nangmah le keimah nih kan hngalh khawh lomi tampi ah Bawipa nih lamhruai cuahmah mi hna an si ko lai. Le cucaah cun kan lungput hrimhrim ah hin harnak a tongmi paoh khi Pathian lungtong lomi fale sualmi paoh khi Pathian lungtong lomi tiin kan ruah si ahcun khakha kan zumhnak ah kan palhnak tampi um lai. Salm 105 a hme 37 50 45 kan zoh si ahcun Israel mi hna ramcar chung an kal cuahmah lio ah khan tampi tampi harnak an tong nain Bawipa nih cun umpi peng ṭhiamṭhiam hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha lio caan bantuk ah khan Pathian nih umpi hna hlah sehla cu zeitluk in dah an har lai i an nunnak a liam lai ti hi chim awk ṭha lo a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kan sual tuk ko zong a kan umpi cio kha Israel mi tuanbia in kan hmuh khawh tuk. Kan sual tuk ko nain fak tuk in har tong nih kan sian lo caah a kan khamh pengmi a si. Pathian nih hin zeitik hmanh ah hin a mi hi lungfak tuk um ding zong a kan siang lo. Harsa tuk ding i nun zong a kan siang lo. Ka chim lengmang mi hi. Naite zong ka va chim online ngai mi um nan um cu nan theih la. Keimah hmanh nih ka fale hi keimah nak rethei ding ka siang hna lo. Keimah nak an sifak deuh an si ding zong ka siang hna lo. An zawt paoh in keimah zawn ding ti ka duh caah. Cutluk in minung a simi hmanh nih fale cung dawtnak kan neih cun Pathian nih cun a dawt cikcek mi hna a fale hi a huaha lo cun sifah zong kan siang bal la lo. Tinhpiakmi um ca tu in kan si hna a fah a si ko la. A huaha lo cun zawt zong a kan siang lo. Tinhpiakmi um ca tu in kan zawt hna a si ko la ti kha ka pom ning le ka zumh ning a si. A zawmi chungkhar paoh dan ti si cun hote chung dah a zaw lomi um a dam pengmi um ti kha. A sualmi paoh sungzatlaknak ton ti ahcun sungzatlaknak tong ding lawng te kan si kho ve ko nain Pathian zaangfahnak a ngenmi thawng in kannih cu US kan umnak kum tampi sinain sazung voikhat a phan lomi zong kan um. Sungzatlak timi a tong bal lomi zong kan um. Fanu fapa zong thla zong kan cam sisai lo nain a fel em em mi hna kan nei hna. Kan hal lomi thluachuah a kan hrawmhtu Pathian a si. Na ṭhat ca ma si ka ṭhat ca? Bawipa ṭhat ca tu si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kanmah ṭhat ca si loin Pathian a ṭhat ca khan kha vialte a kan hrawmhmi a si. Cucaah cu zeitluk in dah Pathian nih hin ka thangṭhat hna seh ti a duh ti ahcun Baibal zoh hmanh hna usih. Van le vawlei hna Pathian thangṭhat u tiah Salm 148 khin kan hmuh i Salm khi va zoh law Pathian thangṭhatnak a donghnak lei lawng a donghnak bu ahcun Salm khi 150 tiang um i khi a donghnak lei paohpaoh kha cu Pathian thangṭhatnak deuh lawng te kha a si i 148 ah hin tling ngai in kan hmuhmi zei si ti ahcun nunnak a neimi cu chim loin nunnak a nei lomi zeizong vialte nih Pathian thangṭhat dih hna seh tiah a ti. A Bible rel cu a sau deuh lai caah khan vancung ummi va vialte hna, vancung ummi thlapa le arfi vialte hna, a zuang lengmangmi thla sorry nunnak a nei lomi vawlei tang ummi vialte hna, zeizong vialte hna nih hin Bawipa cu thangṭhat ko hna seh. Ri chung thil ṭihnung hna le rilipi thuk hna, Bawipa cu vawlei ah hin thangṭhat tuah u. Minthlau le rial hna, hawhral khuadawm hna, a nawl a ngaimi thlichia, nannih nih Bawipa cu thangṭhat u. Fing le tlang vialte hna, thingthei kung le tupi kung hna Bawipa cu thangṭhat u. A van peh rihmi cu saram vialte hna, innzuat saṭhil le ramlak saram vialte hna, a pawn a lawnmi vialte le va vialte hna nan dihlak in Bawipa cu thangṭhat u. A van ti. A van peh rihmi zeithla si ti ahcun siangpahrang le mi vialte hna, uktu bawi vialte hna amah cu thangṭhat u. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tlangval le ngaknu hna, tar le no hna, ngakchia hna amah cu thangṭhat u. An dihlak in Bawipa min cu thangṭhat hna seh. A min cu min dang vialte nakin a ngan deuh, a ngan deuh i a sunparnak nih van le vawlei kha a lonh. Miphun kha miphun, miphun ṭhawng a ser hna. Cucaah cun mi vialte nih Bawipa cu thangṭhat hna seh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah Pathian nih thangṭhat duh ti ahcun nunnak a neimi nangmah le keimah lawng si loin nunnak a nei lomi thlapa arfi hna, rili le horkuang vialte hna zong nih hin Bawipa cu thangṭhat hna seh law nunnak a neimi saram le inn zuat saṭhil si hna seh, a paw a lawnmi si hna seh, zei bantuk paoh nih hin sermi vialte nih hin Bawipa cu thangṭhat ko hna seh ti kha Salm ṭialtu nih a ti. Zeicaah Bawipa lungput le a sining vialte kha fiang tuk in a hmuh khawh caah Bawipa cu thangṭhat a duh tukmi a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Voi tampi cu Pathian cu thangṭhat ding a si tiah kan ruah ko nain Pathian number pakhatnak kan chiah khawh lo caan tam tuk um. America hrimhrim ahcun thim ding a tam tuk cang. Ram thumnak ahcun Bawipa ṭha tuk i income kan nei viar, nu zong kan nei, ngakchia upa zong kan nei dih i Bawipa hi thangṭhat kho lo in a kan tuahtu thil tam tuk cang. Sihmanhsehlaw Cathiang chung kan hmuhmi cu Bawipa cu Siangpahrang le uktu bawi zong nih thangṭhat hna seh law tar le no zong nih thangṭhat hna seh, mino zong nih thangṭhat hna seh, mi vialte nih thangṭhat dih ko hna seh. A caan ahcun kannih cu caan kan nei lo tuk ti fawi te. Kannih cu business neimi kan si caah kan busy tuk le caan kan nei lo ti fawi te. Kannih cu siangkaimi kan si caah kannih cu caan kan nei lo ti a fawi te ṭhimṭhiam. Chimnak ding lam hi a tam tuk ve. Sihmanhsehlaw Baibal fiang tein kan hmuhmi cu siangpahrang le uktu zong nih Bawipa cu thangṭhat ko hna seh ti a si. Hiti minung ruahnak cun bawi nih cun Pathian thangṭhat lo ding phun ruah a fawi. Ka chim pah lengmang mah zong hi nan theih cia zong si men lai nain nolh ka duhmi cu kannih ruahnak ahcun pastor le chungkhar, Khrihfa upa le nupa chungkhar hna lawng nih Pathian thangṭhat ding phun kan ruah. Ale mithi topi te hna, inn i thlacamnak te hna kalnak ding le bang ahcun mirum hna kal lo ding, bawi hna kal lo ding phun, ṭuang i buanh lo ding phun in kan ruah nain Pathian bia ning ahcun siangpahrang zei bantuk siangpahrang hmanh nih thangṭhat ko hna seh. Amen. Sermi vialte uktu bawi zong nih thangṭhat ko hna seh. Ka lung a tling tuk, aa phorhlaw kho kan si lo zia kha hi kan a lang tuk hringhran. Culawng hla tar he no he ka thangṭhat hna seh. A caan cu kan upa deuh le ei kannih cu pum ti duh hlah sih. Hla hna remh ti duh hlah sih. Mino pawl nih Bawipa thangṭhat ko hna seh ti kha kan thinlung pu zong um kho. Kan kaa chuah caan zong um le cu zong cu Bawipa duh ning rak sa lo ai. Kan Khrihfabu chung hin upa tam nawn kan nei hna i a cheu cu na pe le law khi si. Atu kan hruai le bang hi cu kum 70 pa uan cin si cang le a aw zong a ṭha, a fel tuk, a fel tuk. Niruk ni zan pum zong a kan hruai, mithi inn zong a kan hruai, zeitik poah a kan hruai. Inn i thlacamnak zong a kan hruai, nubu thlacawn zong a kan hruai. Pathian zeitluk in dah a duh ti kha a caan pek min kan hmuh khawh a si. Cu lio cu a cheu nih cun ei kei cu hla ka cawng la ka ti kan pa nih a ka thlauh. Na upa tuk cang ningzak na si a ka ti timi zong kan um ve ṭhiamṭhiam. Ka chim pengmi hna ningzak hlah. Vawlei mithmuh cun ningzak zong kha na ruah men lai, an ruah men lai nain Bawipa mithmuh cu duhnung tukmi nun a si ti thazaang ka pek hna. Zeicahtiah cun Bawipa cu mi zeipaoh nih thangṭhat duhtu Bawipa a si. Kan tar ruangah thangṭhat lo ding ti zeihmanh um lo. Nang cu na ter cang la le thangṭhat duh hlah le vancung na kai la timi hi pastor pa nih pakhat hmanh lem ha kan pek khawhmi um lo. Kanmah tein kan i pehtlaihnak cio in Bawipa tong ding lawngte kan si caah tam deuh na thangṭhat cu na ton tikah nai lawm deuh ve ko la. Tam deuh caan na pek si cun Bawipa na ton tik nai lawm ve te ko lai nain zeitik hmanh ah caan pek khawh bal lo, busy zungzal, busy zungzal. Kha bantuk kha Bawipa kan ton tik kan lawm kho ding ham. Tar lawng hlah, a no tete zong nih, ngakchia zong nih, ngaknu tlangval zong nih ka thangṭhat hna seh. Kan no lio hna Pathian dawtnak theih hi a sunglawi tuk. Ngakchia lio pianthar hna zeitluk in dah a sunlawi. Kan nih cu atu in kan fale zong khi Pathian dawtnak theihter hau lo ding phun kan ruah hoi le hi zong piatana nganpi thaizing ah caan hna kan neih cun kan cawn te la. Ngakchia hi khamhnak kong chimh ding zong kan rel hna lo. Pathian bia chimh ding zong rel setsai lo in Sunday school va kaiter, va thlah, va donter i chungkhar zong ah pumhnak zong tuahpi lem lo, Pathian biatak zong chimh lem lo in a ummi zumtu tam tuk kan um fawn. A taktak te ahcun ngakchia te piangtharmi hna hi aw zeitluk in dah vawlei ah thluachuah an hmuh. Vancung le kai ding vawlei thluachuah um tuk. Nizan thawngṭha ka chimmi zeidah a si ti ahcun sual ngaihchihnak kan neih si ahcun kan thlarau cu khamh a si hrimhrim. Sihmanhsehlaw vawlei cung cun kan sunghmi tampi um tiah nizan kan chim cang. Ngakchia tein Pathian thei i Pathian duhning a nungmi hna cu vancung an kainak lawng si lai lo hi. Vawlei zong ah dawkaw thinlung hnangam daihnak vawlei thluachuah kan ti lengmang mi van thluachuah kan ti lengmang mi cu an life chung vialte a vum te ding si cu. Le cucaah cun kan nunnak a biapi tukmi cu kan chungchuak kan fale zong nih khan Bawipa an theih khawh dingah an ngakchia tein ṭuanvo kan nei. Mino vialte hna kan caan ṭhat lio ah Bawipa cah pe usih. Bawipa kan thangṭhat ning zong hi voi tampi check hau. Mi nih zoh dawn ma kan thangṭhat si lo nunnak dihlak in dah kan thangṭhat ti kha kan caan hman ning le kan nunnak nih tampi bia a chim. Le cucaah tuzan sawm kan duhmi hna cu vawlei ah hin thim dingmi tampi a umnak ram thumnak kan phan. Overtime ma thim ding um la, mino kan ca nuamhnak kalnak ding ma thim ding um la, upa deuh kan ca i dinh hau kan ti la maw? Kum 50 ka tling cang le Cholesterol, diabetes tui tum cang le kei cu i din deuh ka hau kan ti la ma thim dingmi a tam tuknak hmun ah kan um ve cang. Lai lei hna cun chim ṭhan ka duhmi cu thim dingmi tlawm tuk. Kannih cu Bawipa ṭha tuk e ram thumnak a phanmi ca zongah USA a phanmi a hlei in kannih ca le bang ah cun duhnak hmunkip hi phaisa zong tam tuk dih hau lo in kan pawngkam te um dih cang le phak khawh tuk a si. Zeidah nang naa thim ve lai? Zeidah kaa thim ve awk a si? Zeidang zeidang cu um rih seh. A sendei vuikhat ko hmanh hi Bawipa kan thangṭhat kho lo caan ahcun. Na ni bu sendei kan phak rih lo caah ka thei lo. Zan i crusade tuahnak in cu theih khawh cu a har ngai nain a cheu cu sendei te lawng bak he Pathian thangṭhat ding kan ruah. Mah hi a poi tuk ka ti. Zeitindah Sunday te lawng bak e nazi cheu thawngṭha kan chim. Sunday te lawng bak e kan fale zong pianthar dih pianthar siseh ti duh dih. Kanmah zong Sunday te lawng bak e anitnak khanak um hoi lo ei phungchim sau deuh hmanh le thinhan. Tuzan cu ka chim duhmi si lo mu. Phungchim sau deuh hmanh le thinhan. Hlasak ṭhat lo le thinhan. Thawngthanh tam le sau paoh le thinhan. Thinhan ding um lo bakmi special in Khrihfabu nih ṭhutdet an i chiah piak hna. Song system ṭha tein an chiah. Nan van Israel nan van Israel sut he nak ṭai he nan van i ṭap nan van ṭap le nan thinhun mi cu a si kho bak lo. Ṭha tein ruat hmanh u. Me khi khi style ama biak an ret ka ret. Ruah ngai hau ka ti caan cun voi tampi kan ra kan si caw. Zoh dawh ah khin ma kan ret annih te chung an bau hei ti ṭih ma kan ret khi nan tuah cu i pum ti duh hlah u. Nan caan paam. Nan ing lem puang le mi hna nan hnawh tuk ma kha. Nan a ceih nan zai e a thawng that sau tuk nan ti a phungchim ṭha lo nan ti dai te ummi khan hnahnawhnak nan va pek hna le thi ṭhalo nan rawt hna le nanmah em in a ṭha lo taktak mi ka chim duhmi cu Sunday hi Bawipa thangṭhat ni si Bible um tu ning le bang cun ul bak ding dawh si cu Sunday hi biakam hlun hna cun ul a hau Kannih cu biakam hlun in Jesuh nih an zul kho lai lo a kan ti caah zaangfahnak chung a kan thiah peng caah si cu. Zumtu ṭha taktak nih cun Sunday ah hin rawl chuan le rawl ei hna biapi in chia lo. Kannih cu a caan cun he tiah rawl chuan rawl ei zong kan chiah rih cu lawng hlah phaisa hrimhrim kha kan kawl le a kawl lomi zong nih luxury in nuam tak in zingkhan in inn ah TV sofa he um ai pummi zong nih style i wedding kal lai bang suit he necktie he lai thil ṭha ṭha dress he kan ra le a ṭha ko nain kan lungput kha ka chim duhmi si Pathian cu kan biak tikah hin vawleicung bawi na ṭihzah bikmi na ton ding i nai timh tluk in timh ding si ti cu ka pom bakmi si. Biakinn chung cun kei le bang cu khi zohchia tuk i kal kha ka duh bal lo. Zeicaah kan respect mi Pathian kha mithmuh in um lo nain mithmuh lo Pathian cu pei a pilpi thiang le a biakinn chung um ti kan zumh cu tiah ka ruah caah kaa manh lo tuk zong ka van i ṭamh ta peng. Midang caah tlukrilh kan si lo ding zong kha a biapi i luan lo ding zong cu a biapi tuk ve nain cunak lenglei ṭamhnak a biapi deuhmi cu lungput kha si. Cu tluk in ka chim duhmi cu a fawi tein lunglawm thanuam te Bawipa thangṭhat ding a kaw. Khrihfabu ṭuanvo ning khitmi hna pastor le hruaitu nih set up tuah cia dih si. A lin caan aircon on cia, a ki caan ah heat on cia. Kan van luh lin deuh le lin tuk ti kan va ceih rih hoi. A ki deuh kik tuk kan va ceih rih. Khuazei maw lai lei i a tuar lo pi bang ha hei ti sila. Fak nawn ti pa lo cu ne an chei pah hna lo le. Ka chim duhmi cu lai lei ah khan zeitluk in dah kan sifah cio. Aircon tangah kan um ṭung lo, hit tang kan um ṭung lo. Rengkun hrawng a ṭhangmi zeimawzat cu nan um lai nain zapi ko cu tikir hna in kan hong len. Thlantlang Hakha khi phiat lan kan van phiat sawsawh. Dongva hna in kan hong len. Hakha zong caam huaha lo, Rengkun zong caam hua lo, kan len le kan ra le a zei aircon ne mam a min hmanh kan rak thei lo. Hit zong a min zong kan thei lo. Hika han cun biakinn ṭhut cang khan temperature hmaan tein um i thadam te Bawipa thangṭhat kan duh le mah khi khi Pathian aa lawm hnga ma tiah ka ruah. Cucaah cun dakaw thawngṭha kan chim cuahmah bu zongah keimah ti lungput kan neih ahcun Bawipa a ngaihchia. Biakinn chung kan ṭhut i kan thangṭhat cuahmah zongah kan lungput te a ṭhat lo ahcun Bawipa a lung kan tong bal la lo ka timi kha si cu. Biakinn na rat ning pungsan ṭha tein ruat ve hmanh. Zan zong si ko seh, Sunday zong si ko seh. Khi na rat mi khi zei zeitin dah na rat ning lungput si. Thawngṭha hi ka ca thazaang si ve seh. Asilole thangṭhat mi, thangṭhat nun ka neih mi nih hin keimah zong thazaang ka pe ṭhan seh law ka pawngkam zong thazaang pe hna seh tin dah na rat ti kha i check ding biapi tuk. A caan cun zumtu tampi hi hmuh lei kan duh tuk hoi le hmuh lei rum lo kan duh. Pek lei kha a um ti lo. Bible fiang tein kan hmuhmi cu hmuh lei nak in pek lei ah lunglawmhnak um deuh ti le si fawn. Zeitin hme kan lung ai lawmh khawh la ti hi ka ruah caan tampi um. A zei paoh khi a hme te zong lut dih seh ti kan duh. Kanmah nih chuah ding ahcun a hme te kan ta a si lomi hmanh khi mi nih an pek hna ding kan hna chuak ai. Khrihfabu tangka si zongah mi nih midang ca hman ding zong khi kan va ceh le kan ta chuak ding pakhat hmanh si lo. Ai pek cu zat hau lo mi kan va ti le phai lo le phai lo kan phang. Kha kha zei ca dah a si ti kanmah kan rak sian lo tuk ca si. Mi pakhat nih siang tein a pek mi, mi pakhat nih ṭha tein lunglawm thanuam tein ai pumpek mi kha aa pe bal lomi aa pumpe bal lomi nih cun ai herh hua lo ai thawh hoi cang khi cu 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 hlut zong hau lo cu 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 pek zong hau lo kan ti le a phunphun kan ceih. Khrihfabu nih tuah dingmi thil zong ah mah ta a chuak ding si lo nain pek nun a nei lomi nih cun kan buai tuk ṭha tein upa nih an tuaktan ciami chungah khan kan buai le donghnak ahcun thil hme te buainak ngan tuk a chuak Khrihfabu zong ah. Khrihfabu kan buainak zong thil nganpi si lo cu a hme te lengmang si. Chungkhar nu le va chungkhar kan buainak zong hi tlangval aa duh nungak aa duh timi a tlawm ko a tlawm ko pa san cu nan kan buai maw kan buai tu zeicaah midang ca nun kan nei lo peknak nun kan nei lo le lut cheh di lo te kan duh le thadam ngai in a duhmi hna nun ah cun Bible ning cun lunglawmhnak um lo ti si ko. Lamkaltu chung a fiang tein kan hmuhmi cu hmuh leinak an pek le lunglawmhnak a um tiah ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Aa pumpe deuhmi paoh hi aw nan thinlung ai nuam tuk lai. Aa pumpe deuhmi paoh hi nan innchungkhar ah khin hiti ruah cun zeimaw cu caan a dih chungkhar rian a bau nan ti lai nain thinlung ah damnak a si. Chawva zong na pek deuh lai i nai lawm deuh lai. Keimah hi a Pathian zaangfahnak in khual ka tlawnnak a sau ngai cang i Khrihfabu zong nih an ka dawt. Nanmah bantuk in Khrihfabu sawmtu zong nih an ka dawt i hiti ruah ahcun a ba tuk la nan ka ti ko nain a caan cu vawlei cung si caah ka pumsa a ba caan cu um ko nain kai nuam peng cu. Mah hihi zeicah a si tin ka nunnak te kha hlut khawhmi le ka nei lo. Hawi bantuk in tampi a hlu kho le pe kho zong ka si lo caah zumtu hna nih an ka herh ve si ahcun Khrihfabu zong nih an ka senh si ahcun ka chung le zong nih an ka senh si cun lunglawm i thawh ko ni ti hi ka thlacamnak zong a si i ka ṭhawnnak zong si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka dam zong ka dam cu ka lung zong kha a dam tuk hringhran. Pathian zaangfahnak in harnak tampi kan tong nain lungretheih hna ka nei hraw lo. Zeicaah i pumpek duhnak thinlung nih khan kan re a theih zong khan a kan damter si. Ka chim duhmi cu cu bantuk lungthin he in biakinn a rami nih khin Pathian thangṭhat cun thlarau thazaang he lawi ding a si nain kan ing a puang. Kan van i pum le hmuh duh tukmi pawl cu zeitindah kan um ti ahcun solo an sak la ṭha tuk la tiah kan ruah chen. Thawngthanh zong tawi te la a um la lo. Kan ruah chen thawngṭha zong ṭha tuk la a tawi tuk fawn la ṭha tuk la duak te rat i lawi colh zeizong vialte ṭhet dih kan ruah chen le vawlei cungah cun pastor nih zeitluk thawngṭha a timh zongah Pathian bia cu duh paoh in chim phuan khawh si lo. Solo sak zong zeitluk aa tim zongah khan Pathian pulpit thiang cu Bawipa nih thlua chuah lo cun kan duh paoh in kan control khawhmi si lo tikah a caan cun thin nan thinhunnak bia hna kan chim sual kan phungchim hna kan i tim ding hna kan chim kho lo. Solo zong he an i tim nain song system hna a rak bau anmah hna an phone hna hlasak ding an kawl an hmu lo ti bantuk um tikah a cheu cu mah khan kan ing puang cang. Ai tu chun pup lo pup lo cu nupi le nih va le van ti cu bak van ti ai nu le va bak i lawi pah mi kong ceih hrim hrim a tuah tuah ti la kan tuah sual si ahcun a ṭha lo tuk a ṭha lo tuk. A taktak te ti ahcun kha bantuk a si hmanh ah aw ei thlacam deuh kan hau hi. Kan Khrihfabu hi tuchun hi kan thazaang der deuh le kan pastor nu caah kan pastor pa caah kan fale pulpi thla sami caah thlacam deuh kan hau hi ti in ko zaangfahnak te he in um ding kan si cu. Aculah kan thinhang kan ingpuang kan an kong kan ceih aa pum lo mi nih nan pum maw ti pum zeitin eh pum lo he ei tluk hei ti ri. Kha bu i biak an rat kha Bawipa a lawm hnga ma? A lawm la ti ka zum bak lo. Le cu cun kan nuning ṭha tein ruat tu. A hlan ah hin online in pumh uar ngaimi pakhat um le. Ani cu phungchim ding ai ngia tuk ani phungchim la ti kai pum la ti si. Ani chim la cu ka pum la lo ti hmang mi si le. Ka timi cu a online thawng chim ngai hi keimah zong nan ka ngeih le kai lawm tuk ko nain in person i pumh nih hin zeitluk in dah Bawipa sunparnak kan pek kha kan nunnak le kan caan te Bawipa ca kan pek pinah nangmah le keimah ruang pei mi nih thazaang an ngah cu tiah ka ti. A ruah lo ning pi khi si. Na mawh lo a ti rua la tin a ka ruah cu aw nemmam. Na pum bak a ṭha ka ti. Zeidah aa khat cio ko cu ti. Aa khat lo. Thawngṭha kan ngeihnak cu aa khat lai nain midang nun na hrawmh kho ti lo cu ti ka ti. Online ngei i thawngṭha hi sharing nan va tuah khawh ṭung hna lo ahcun nanmah ca lawng bak si cang. Nan mui zong an hmu ti hna lo. Tuah khawh a si ahcun a ṭha ṭhimṭhiam. Khuadang le bu dang kan ca hna cu a ṭha tuk te. Ramdang ca hna cun ṭha tuk te. Nain a khuachung i pumhnak um komi caah cun i pum ve law nangmah nih na bia an kha hnawm pakhat te zong char ve tuah ca. Tidur te zong kha la ve tuah ca. Mi lawng nih la hna seh ti duh peng, mi lawng nih cher hna seh ti duh peng i mah vial cu zingkhan i bawi pungsan i ṭhut kha a si kho lo. A caan ahcun kha vialte kan tuah lo hmanh ah khin aw lunglawm thanuam taktak in Bawipa kan thangṭhatmi khi kan pawng a ṭhumi le midang nih thazaang tampi an rak lak cu. Ṭha tein nangmah zong ruat hmanh. Bawipa na thangṭhatmi nun nih khin na pawngkam a kah ko la cu nun cu pei Jesuh nih a kan cawnpiakmi si cu. Jesuh nih a kan cawnpiakmi si. Vai ah khin Joel Austin, Pastor Joel Austin biakinn Houston khin kan rak i pum le ah nih khin tam tuk mi hi sermon hi a ka pek mi si. Kan pum ah hin phungchim hlan hin ka thazaang a tlung tuk cang. An pum hi a mak. An miphun zakip kan cawl an tam tuk le kan nih te hna cu an pum pum lo hmanh khi a kan thei lo ma khan hna pastor nih khan. An na pum ai kan pawng a ṭhumi pawl tar tete an lam ning le halui an tin an tui ning hi mah khan phungchim hlan in aw cu tluk biakinn va nuamh cu ka pawng i a ṭhumi pawl a hnupi khin kan ṭhu le anmah hna kha cu TV lawng kan hmuh khawh hna. Mah cun ka pawng ṭhumi ka ke or ṭhumi nih hin thazaang tam tuk an rak ka pek cang. Cu nun nih a ka cawnpiak mi zei si ti cun keimah zong biakinn ka phak tikah hin mi nih an ka hmuh tik hin an caah thazaang si ve si ti ka thlacamnak si. Thawngṭha ka chim lawng si hlah seh, thla ka camnak zong si ko seh, thla ka saknak i ka tuinak le kai lawmhnak ruang zong hin mi nih thazaang hmu ve hna seh law Bawipa nih hin a kan dawtnak hi an hmuh khawh cio nakhnga rian ṭuan ko seh ti kha ka thlacamnak a si. Le cucaah cun tuzaan ah sawm kan duhmi hna cu Pathian nih hin a kan ser tikah hin amah hi ka thangṭhat ve hna seh. Lunglawm tein ka thangṭhat hna seh ti kha a duh ti kha van nolh ka duh. Thangṭhat lawng si loin Bawipa hi kan thangṭhat tikah hin lunglawm tein thangṭhat a duhmi si fawn. A caan cun biakinn kan ra i kan lawi lei lawng si hlah, kan rat lei hrim a thinhan cian kan ra. Vui tampi cu biakinn ah kan ra i biakinn kan phak ahcun kan thinhang tuk cang. A caan ahcun kan nupi le he kan i si, caan cun kan vale he kan i si, caan ah kan fale he kan i si. Ho he hmanh sik lo zong bet mut kan nei cheu cu kan tho chia. Chot awk ṭhalo pin kan i tuah le. Caan ahcun inn hnawmh ruang zong kan ing puang. A caan ahcun kheng ṭawl ding tam tuk ruang zong kan ing puang le pumh ne lo cu ṭha lo tiah kan ra le ing puan bu pin kan ra. Bawipa a lawm hnga maw? Baibal kan hmuhmi cu Bawipa cu a biakinn thiang chung ah thangṭhat u law lunglawm thanuam tein thangṭhat u. Zai pah in rak rat i zai i zai pah in thangṭhat ding kha a si lo. Kan thangṭhat tik zong lunglawm em em in thangṭhat i amah kha sunparnak pek ding kha a si. A caan ahcun nu le va sik kan hmang pumh lai ah thil hme te rian kan van eng hna. Kan van i menh khawh lo deuh pa nih nu hngak khawh lo fale hngah khawh lo ruang khan zarhpini zing lunglawm te ra dingmi kha chungkhar tampi motor pakhat ai hrawmmi hrim he ingpuan bu rami nan tam tuk. Kan fale nungak pawl an i ṭamh an dih ti lo. Nu le pa kan i menh au zungzal au zungzal i rat bel lo. A caan cu nan nupi le kan i ṭamh pa nih le khengṭawl zong na kan bawm fawn lo. Nan i ṭamh fawn lo le nan na ready cang. Ra u law te kan ready hoi ti lo. Fale cung thin hang mi zazat nupi le cung thin hang mi zazat. Mah bantuk i ingpuangmi pawl cu motor dang cio in kal u ṭha. Van kai i motor cung i he nangmah ruang van tinak cha cun lunglawm te zalong tein Bawipa thangṭhat kha kan thlarau damnak, kan lungdamnak, kan thazaang damnak, kan ngandamnak si cah khan Bawipa hi thangṭhat lawng hmanh si loin lunglawm thanuam tein thangṭhat hna usih. Caan tawite Bawipa nih nunnak a kan hlenhmi hi a lakka siter hlah usih. Zapi nih kan tuah khawh bikmi cu thangṭhat nun dawh si ko cu. Hlut zong hi aw tampi kan hlu kho lo cu zapi cu. Volunteer kan ti le thazaang chuah zong zapi nih tampi kan chuah kho lo cu. Mi tuah ciami hmanh khi a soitu hna kan rak si lehlam ko. Zapi nih kan i tel khawh bikmi a hme a ngan a no a tar bawi chia nih kan i tel khawhmi cu tuzaan bantuk hna i Bawipa thangṭhat a si. Crusade hna i lunglawm te bia cawn si. Sunday zing hna lunglawm tein Bawipa thangṭhat hi kaw Bawipa caah kan ṭuan khawh bikmi si ko cu. Kan nun chung Bawipa nih nunnak a kan hlenhmi hi kanmah ca lawng kan nunnak hmang hlah usih. Serhnawh chan, serhnawh chan kan sinak te hi tuzaan a ruat ṭhan hna usih law a tang rihmi kan nunnak hin Bawipa thangṭhatnak pe usih, sunparnak pe usih. Midang nih an pek lo zong pe ko usih. Midang nih an thangṭhat lo zong thangṭhat ko usih ti kha tuzaan ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih a ṭhami um cun kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh. Kha kan sa ti la ma?